Muy buenas a todos, les dejo este vídeo para ver si ustedes escuchan o es cosa mía un ruido que se produce a la hora de grabar con el iPhone 7 Plus. En este caso es de 128 GB y la habitación está totalmente en silencio y se escucha un ruido perfecto como si hubiera un ventilador encendido y se recoge perfectamente. Quiero que lo escuchen y enseguida les comento lo que me han dicho en Apple. Bueno, como ven el ruido se escucha perfectamente y lo que me han contestado en Apple, pues básicamente ha sido esto. He contactado con ellos mediante chat y lo que me han dicho es que es un fallo de iOS y que los ingenieros están trabajando para solucionarlo. No es un fallo de hardware. Eso es lo que me dicen y bueno, lo que es un fallo es esto también. Ahora está mejor. Y que dicen que están trabajando en una solución, que no es un problema del interior del iPhone, que no sé, pero la verdad es que decepcionante. Me pasa en los vídeos, me pasa en las notas de audio, me pasa en los live fotos, me pasa en todo lo que sea grabar, se aprecia ese ruido. Y me dijo que me esperara hasta la próxima actualización. En el caso de que no se solucione en la próxima actualización, pues iré a la Apple Store o a ver qué solución me pueden dar a esto o que me lo cambien. Bueno, si a ustedes les pasa esto también y saben algo sobre el tema o que le han contestado, pues agradecería que también me lo dijeran y así nos enteramos todos. Un saludo y hasta la próxima.